Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan umnak cio ah khuitawk ah innsang, bulpak, Kohhran, community, society nan pehtlaimi cio khalah sala thluasuah luansuahnak, leitlun hnangam daihnak, leitlun vanram centu si dingin Pathian in lo umpi cio hram seh. Zo cio kha Khristian a simi, Khrih a neitu le piangthar zo hrangah cun Pathian in in umpi. Kan ral pawl in siatsuah thei lo. Government, ramsa, thlipi, ruahsia, turnei, rul turnei pawl siatsuah theimi kan si lo. Asinain kanmah ih duhhrilnak in kan ruahnak sungah, kan thinlung ah, kan nunnak ah hmun kan neih pekmi kha, kha khan in siatsuah theimi a si. Satan a thlarau sia hi ṭihnung a si nawn lo maw? Jesuh Khrih in a neh zo. Satan a cak tuk ruangah ka khawm paih lo ti vek kha ruat hlah. Satan a cak ruangah sualnak kan tuah lo. Satan ih bumnak sungah kanmah kan tu lut aw ruangah sualnak sungah kan tla lut ṭheumi a si. Chin miphun hrangah ṭihnung bik hi Kawl ralkap pawl an si lo. Cuhnak ṭihnung sawn cu huatnak, iksiknak, thleidannak, diklonak, hrawhhrawlnak, thupanpernak le Pathian thu thawi in hlattertu pohpoh kha a si. Pathian le kan karlak ah Thlarau Thianghlim kan nunnak hmun luah thei lo ding, cangvai thei lo ding tuahtu pohpoh kha a si. Nangmah a lo duhdawt zet nain midang lo hua, a lo huatu hnakin le lo siatsuahtu tu hnakin nangmah lo duhdawt zet in midang lo huatertu kha na hrangah ṭihnung sawn an si ti thei aw. A lo huatu hnakin mi na huatnak kha ṭihnung sawn si ti thei aw. A lo huatu pawl lo siatsuah thei lo, revenge is mine ti, ka lo kilveng ding a ti. Khat lam ih hmun khat in lo do le hmun sarih an tlan ding a ti. Pathian ih kilven ding. Leivan sersiamtu hnak a cak sawnmi zianghman um lo. Jesuh in ziang ti, leitlun a lo do ding ṭih hlah, leitlun cu ka neh zo a ti. Leitlun a lo dotu sung ih um hnakin nan sung ummi kha a cak sawn a si ti. Kawl ralkap maw, Mirang ralkap maw, Taluk, China maw, zo vek an si kha le. Cu vek hnakin kha nan sung ummi Pathian kha cak sawn si tiah a ti. Zohman neh thei lomi kha si. Come on, amen, praise the Lord. Asinain cuhnak ṭihnung cian na thei lo sung lo bumtu, nangmah lo duhdawt zet, lo porh rero, lawm rero ih, kanmah, kan miphun, kan peng, kan tlang, kan pawl tiah lo porhtertu, lo puartertu, lo duhtertu, lo hngaltertu, cumi pawl kha na hrangah ṭihnung sawn a si. Cutikah ziang cang, midang lo huater, midang lo namthatertu le Khrih Jesuh in leitlun palai miphun hmuahhmuah nan va feh awla, zirhtu va si uh, saya va ṭuan uh, dungthluntu va tuah uh, a ti laifangah midang huatnak cun zianghman na tuah thei nawn lo. Peng dang, miphun dang, hrin dang hnenah duhdawtnak hi Khrih duhdawtnak thawngṭha Pathian duhdawtnak sim lamlam hlah kha midang lo huatertu pawl hrang kha biaknak hruaitu pawl, politician pawl, nan hrin nan pengtlang hruaitu kha na hrangah ṭihnung sawn a si. Kawl ralkap hna kha mi kha na ṭihnung sawnmi a si. Ti fiang tein na hmuh thei dingah Thlarau Thianghlim lo bawm hram seh. Cumi na tel lo si le cu, praise the Lord, amen. Huatmi na nei lo ih, zo kha duhdawt thei lomi na ngaidam lomi na nei lo ih, nangmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah remdai tein duhdawtnak, ṭhatnak, Pathian duhdawtnak, duhdawtnak, agape love ih a luah khami na si ahcun Pathian thluasuah ngaingaimi na si. Na nunnak ah zohman ih pek thei lomi, laksak thei lomi, leitlun pumpi pek thei lomi, laksak thei lomi duhdawtnak, hnangamnak, lungawinak kha Pathian fate taktak pawl ih Thlarau Thianghlim nunpi pawl hrangah nunnak si. Na hrangah ṭihnung sawn kha Satan si lo, lo hualtu si lo, government si lo, system ṭha lo si lo ih, nangmah lo duhdawt zet nain si lo le, a lo na hua, huatnak thinlung na neihmi, na tisa si lo Pathian ih hman thei lomi lalnak a cuh ṭheutu tisa sawn si. A lo huatu hnakin mi huatnak na neihmi kha ṭihnung sawn si. A lo huatu hnakin mi lo huater kha na hrangah ṭihnung sawn si. Diklonak, fellonak, thupanpernak le Pathian thaw lo hlattertu pohpoh kha na hrangah ṭihnung sawn si. Fiang tein Pathian Thlarau in fimnak lo pen na mit lo vangter in thleidan thiam ding le khai Satan ih bumnak sal sungah tang nawn lo in Pathian thluasuah lo hram seh. Kan ih zumtu pawl cu ziangvek dinhmun khalah khuitawk ram kan um kha si le, leitlun eng cite vekin nehtu nehtu sin Pathian duhdawt ih Pathian ih a duhdawtmi hmuahhmuah duhdawt theitu, Pathian a huatmi sual hmuahhmuah huan, Pathian ṭha lo timi ṭha lo theitu le Pathian thawi thinlung hmun khat te nitin te a nung tlang thei leitlun vanram nunnak centu kan si. God bless you. Cui nunnak kha centu si aw, Satan ih bumnak sungah um nawn hlah. God bless you. Bye bye. Pathian thluasuah lo pe cio hram seh. Chin miphun pawl cu tufang ah dinhmun kan zoh si len, Kawlram pumpi 52 million, 54 million lakah Chin ram cu, Chin ram sungah million khat hman minung an um lo. Cucu 1% zakhat ah pakhat tluk hman hi Chin miphun kan si lo. Cuih tlunah Kawlram pumpi ah a farah bik state si. Ti data kan zoh si le, tunaite study vek 73% cu poverty, farah, damtawhlawt, nitin te ei ding bar ding fangfang hman an hai rero minung kan si. A ram khalah a bi 5% zakhat ah panga tluk ram kau lam khalah tlangpar lawnglawng kan si. Cutikah kan fimkhur lo si len, tui ṭawnglai yi dothlengnak kan tuah kan ti tikah Chin ram in Central Government Kawlram pumpi Laitlang, Kawlram pumpi ukawknak thleng awknak dingah khin Chin ralkap pawl, Chin miphun pawl in dothlennak in kan tuah thei ding tiah zum lo. 2021 ah global international politics thei mumal lo hrekkhat in American ralkap pawl an ra ding, UNO ihsin ralkap pawl an ra ding ti vek khan lo bum lai si. Asilole Kawlram ah politics tuahtu pawl in Laitlang khi India border si tikah hmanrua lo hmangter in Chin miphun pawl kha i thihnak nunnak khalah dumtolh rero lakin um lo ding kha fimkhur a ṭul. Rangoon, Mandalay ah tuikum ah college degree tampi, a thawng tampi in degree college an ṭheh. Chin ram ah tlawng khar ṭhehter in tlawng kainak nei lo kan um si len. Tu Laimi Chinmi pawl tlawng kan kai, ca kan zirnak ngaingai rei lo te san khat lawng a si. Kan nauhak lai Kalay Valley ah khin tikadu kan kai, Mandalay tikadu kan kai ah lai ah hin, university tlawng kai thei khi pangan pahra karlak fang lawng si. Falam ihsin, Laitlang ihsin, Hakha ihsin, fimthiamnak zir thei college degree ngah kai khi mal tak ve lawng si kan nauhak lai ah. Tu san khat fangte si, ca kan thiam lo, ca thiam lo miphun kan si, Falam mi kan rak si. Sian Pathian ih thluasuah in pekmi kha parona hngalnak a later in kan hman awk sual pang si le, dunglam ah kum 50, kum 100 lai dungah kan tolh sal si le cu, oltai ten kan miphun tung ding thei nawn lo ding. Curuangah ziangvek dinhmun lai khalah Chin ram ah pi ngei ih fimthiamnak tlawng kai thei lo ding hrim tuah ding a si lo. Fimthiamnak an kai theinak ding a thupi. Cun damlo pawl damnak dingah sizung an on thei ṭul, sipuai pulsum leilonak an hawl thei ṭul. Ziangvek dinhmun ah central government a zo vek an lal timi a thupi mi cu Chin miphun pawl kha harhdam ten ṭhansonak ding kan ṭhanso te ding a thupi, nuam tete, nuam tete kan ṭhanso ding a thupi maw? Ṭawnglai ih dothlennak tuah lo ka ti lo. Sian fimkhur uh, kan fimkhur lo a si le Chin miphun pawl siatralnak taktak kan tlak rero zong hi. Cucu kan zate theithiam si, bik ralkap ṭuantu pawl le politic neinganzi ramkheltu pawl. Kan Chin miphun cu Kawlram pumpi hmanh ah 1% za pakhat tluk hmanh kan ti lo. Cutluk miphun malte kan si. Farah bik state kha kan si tikah Kawlram pumpi thlengnak dingah political power kan nei lo, hriamhrei kan nei lo, minung khal kan daih lo, kan ram dinhmun khal an tlin lo. Cutikah cun kan i kan fimkhur thiam a ṭul, politic tuah lo ding tinak si lo, sinain kanmah lamah siatsuahter in kan tuah ding si lo. Fimkhur tein thlacamnak thawn tangdor tein vanlam Pathian pekmi fimnak ziangvek miphun lakah kan um kha si le, ziangvek uktu lakah kan um kha le, kan miphun hum himdam tein thuanthu ṭha te ṭhangso vivo mi kan si thiam dingah fimnak kan hawl cio kio, tangdornak kan hawl kio, thinsau tein Pathian in sialsakmi lamzin kan zawh si le kan miphun kan mualpho dah lo ding a si nain tisa parona hngalnak le ikfiknak zumnak tel lo ih kan tuahmi tisa sinak ih kan tuahnak a si, cumi cu kan miphun siatnak a si. Zumtu unau pawl, khuitawk ram nan khuas le thlacamnak in he chet tangdor tein thlacamnak lawng number one a si. Sihmanhsehla kan tuah dingmi cu fimnak lam in si kan hawl ding. Mifim pawl cun, mi aa pawl cun anmah an hmuh an ton harsatnak buainak an ton lawng an zir suak ṭheu. Mifim pawl cu midang ih an tonmi sin fimnak an zir ih buainak kha an hrial theimi si. Karen pawl in meithal thawn kum 1948 sin an rak do zo. Karen pawl ih an rak do tikah Kawlram pumpi ah 1940 ah Karen pawl khi ṭhangso bik an rak si. Sihmanhsehla tuah cun ziang cang vuakthlak leilung, leiphun lakah an na bik a tuar bik hi Karen pawl an si. Cun Chin miphun pawl tuisun ah fimnak kan hawl kio, tangdornak kan hawl kio, mah le mah donak kan bang kei, Kawl ralkap uknak kan duh lo kan ti tik lai khalah kha ziangvekin kan miphun siatsuah loin kan thuanthu dumtolhtertu si loin hmailam ke kan kar vivonak kan zaten kan ruat tlang ding, fimnak kan hawl tlang ding, zohman a thei thluh kan um lo ding, zohman a fim bik kan um lo ding. Sihmanhsehla kan zaten Pathian in pekmi thuṭha hawl tlang in kan tuah tikah Pathian in lamzin ṭha in hawlsak ding, leitlun miphun din tiang lakah Pathian in cawisanmi miphun kan si ding. Kan miphun cu kum 100 rei ahcun biaram te thawi rak ummi miphun kan Pathian in a missionary rak thlah. Cuti Khristian kan cang ih ca kan zir ih tuah vek fang kan hung cannak hi rei lo te lawng si. Kan hngilh lo kio. Pathian nung thei hngilh loin Pathian lamhruainak kan hawl cio. God bless you. Bye bye.